Urwaruka rwo mu Rwanda narwo rumaze iminsi ruza ruranyandikira rumbaza ibibazo, hanyuma benshi banavuze ngo twugurure imbibe, ndababwira nti nta munyarwanda n'umwe yankiwe kuza mu Burundi. Rwandair irakora, imbibe hajya ku rubibe rw'u Rwanda ni ikibazo cy'umutekano gusa, ico naco. Ndi umu East African Youth Ambassador waturutse mu Rwanda. Mbere na mbere mbanje kubashimira uko twakiriwe, twanezerewe cyane, umutekano ni wose, mwakoze cyane. Mwakoze cyane. Hanyuma ikibazo cyanjye ni kuri uru rugendo muvuyemo. Nagerageje kubaza amakuru, bambwira ko no mu bo mwasuye harimo aba entrepreneurs ariko baba artiste, kandi nawe nigeze kukumva uririmba, byanshimishije cyane. Nari narakubonye ariko nishimiye kubona in person. Noneho rero nifuzaga kubabaza, Afurika ni umwe mu mugabane uri imbere iyo tuje mu bya art, mu bya entertainment. Ese Uburundi muri uru rugendo mukomeje hamwe na Péage, nubwo mwabasuye aba bahanzi, ni izihe ngamba ziriho kugira ngo noneho bagere ku rwego rwa Afurika, barurenge, bagere ku rwego rw'isi, bakuremo aya mafaranga twahoze tuvuga, duteze imbere Uburundi bwacu, duteze imbere Afurika, ntibibe entertainment gusa? Murakoze cyane. Urwaruka rwo mu Rwanda narwo rumaze iminsi ruza ruranyandikira rumbaza ibibazo, hanyuma benshi banavuze ngo twugurure imbibe, ndababwira nti nta munyarwanda n'umwe yankiwe kuza mu Burundi. Rwandair irakora, imbibe hajya ku rubibe rw'u Rwanda ni ikibazo cy'umutekano gusa, ico naco aho kiri kirazwi. Ni ukuvuga yuko nezerejwe no kubona ko inyishu nari natanze ariyo umunyarwanda yashitse mu Burundi. Iyo natanze ni vyiza cyane. Hanyuma uravuze ku vyerekeye aba rero b'abanyatugenegene, twarababonye nivyo, harimwo abazi gucapura, abazi abaririmbyi bose. Ni ukuvuga navyo nyene no kurema itunga, abakinyi ni ukurema itunga. Muri Afurika rero muravye niyo ifise akaranga gakomeye cyane gashobora guteza imbere urwaruka rwacu: abaririmbyi, abatamvyi, abivyese ni benshi. Nagira mbere ndakubwira yuko twebwe mu Burundi twama twabaye aba mbere, ndetse no hanze urwaruka rwacu ruragenda n'ingoma. Abo bita amagaba muri Ethiopia babaye aba mbere baherukayo. Ingoma z'Uburundi ahantu hose zigiye kandi urasanga baza kuzirorera ari benshi. Ni itunga dufise, kandi urazi ko ingoma z'Uburundi zisanzwe ari ni itunga ry'isi yose. Rero uvuze ngo warambonye naje ndiko ndazivuza, harya ni uburyo bwo kuziha agaciro, kuko naje nari nsanzwe ndi umuvuzi w'ingoma nkibasha, nsanzwe ndi umuvuzi w'ingoma. Ni vyiza rero, turiko turateza imbere n'abaririmbyi kugira ngo nabo bashobore kurema itunga baciye ku mpano zabo bafise. Muri Afurika rero ndabona yuko ku ruhande rw'Uburundi turiko turakora, muga no muri Afurika turabatera intege babandanye. Mpora mbona Abarundi bagiye mu Rwanda kuririmba canke kugira comédie, nkabona Abanyarwanda baje no kugira comédie, amahera barinjiza kandi n'itunga. Bijya rero nivyo gufata mu mugongo, birananezereye kuko bibohora no mu mutwe, bibohora mu mutwe. Nico gituma dutegereza kubiteza imbere, kandi turafise n'ubushikiranganje bubijejwe ruguma ruvyitwararika.